A gai ofyn i chi felly i roi croeso mwyaf gallwch chi nawr ten i gystadleuwyr cynta Sadwrn ola'r Steddfod, Betsan Pierce ac Osian Jones. Rhowch groeso iddyn nhw. Dau ddarn gan ddyn nhw yn gyntaf, y ddawns Slafonig, rhif 8 gan Borjac, ac yna In the Hall of the Mountain King gan Grieg. Betsan Pierce ac Osian Jones. Diolch yn fawr. Thank you.
Diolch yn fawr iawn i Betsam Piers a Gosian Jones yn agor y gystadleuaeth yna y bore yma. Benir yn barod ni symud ymlaen. Hapus Lois. Diolch yn fawr. Rhaid drwy'ch groeso cynnes iawn i'r ddau nesaf yn y gystadleuaeth felly. I henwen nhw, Llywelyn Moss ac Ifan Daniel. Croeso iddyn nhw, os gwelwch chi'n na. Ac fe fyddan nhw'n canu'r sonata i'r piano ar gyfer pedair llaw a'r cyfansoddwr yw Poulon, a mae yna dri symudiad i'r darn yma. Llywelyn Moss felly, ac Ifan Daniel. Diolch chi. Thank you.
Diolch yn fawr iawn i Llywelyn ac Ifan yn fanna. Lois yn hapus, ni symud ymlaen at y cystadleuwyr nesaf, felly rwch groeso cynnes iawn i'r ddau nesaf yn y cystadleuaid, sef Tom Foley a Tristan Evans. Rwch groeso iddyn nhw wrth gwrs fod yn dda. A dyma nhw'n dod i'r llwyfan nawr. Dau ddarn gan Tom a Tristan. Yn gynta, Divertimento gan Schubert, a'r ail ddarn Country Garden gan Granger. Felly dyma nhw wrth yr offeryn yn hapus ac yn gyfforddus a chythau'r gynulleidfa'n gyfforddus ac yn barod ar gyfer eu perfformiad nhw, Tom a Tristan felly.